nakalabay nga bulan, nakita kita ha social media ha mga bulig gan waray ha iba-iba nga sektor nga naapektuhan ng pandemya. Sugadin panhatag hin disinfectants, PPEs, food items ha aton mga frontliners. Patinaan panhatag in relief packs, emergency employment ha mga nawarayan hin trabaho. Pero ini nga akong programa, waray ini panhatag hin pagkaon or kun ano-ano pa. Huwag seryosohin, good vibes la! Ito ba nga na para ka? Kay mahawas ka na, pero diri ka na papatinit driver, kay agi nga dako-dako nit music ka sa kubit jeep. Bagay nagpapadisco. Sinasabi ko sa'yo. Para lugar na panong para tulong! Para! Hirayo na po ko itong balay. Ano na po ko tulong na barangay. Iti mo sapit nga nagpapakabungol-bungol? Hubya? Di ka maaram kung hindi ba talaga hubya? It nasugo or it din susugo? Ate, alayon po bayad. Ate. Ate. Kuya, gusto ko kinapay. Gusto ko kape. Ate. Ano? Alam mo pa sa'yo. Di ka ba nakita nga busy ako? Ha? Busy ako, oo. Ha? Ito ba nga, duha na lang kami masakay jeep, tapos mag-atubang pa kamo? Agit ko giting kasakay. Ikaw ang ginsugo pagbayad di tiya pasahe. Hagi? Waray kulod ka lang yung kanina ang damo pantawo. Biyan? Adi man ni ate, susugon ko. Alayon? Alayon po, pasahe. Seryoso ka, te? Katak multim na mo. Ito ba nga dire-diretso pag duloy mo't pasahe? Waray preno? Alayon, te, bayad. Alayon, adi pa po. Alayon. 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 Sandali! Duro mo na nanihiyot yung pasahe. Oh, ayaw naman ko mo pagpadara ha? Good vibes na kita. Kay damot natatabo nga diri ta ginaaro in real life.